hier auf die Welt zu sprechen. Paul Ingrid Wilkinson, Bertram Schäuble von Tellerson, Bertram Karl Eberhüsti, Bertram Karl Starrani und Hilke Hüb in Aloya. Karl Mann und August Gemmelson. Und auch in der Hilfe der Tellerson, ein Begehrungsabschluss von der Sonne. Thank you.
Oh!
Thank you.
Let's go!
Come on.
Thank you.
Get it! Rebound!
Back drop! Hey! Yeah.
Hey, rebound. One, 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 one. Hey, shoot.
Yeah.
Áður en að hérna. Kjartan á þeim verið byggar hann.
þetta? Lýsum manninn bara skalla. Ha, að gera. Stoppa að gera. Jónas. Það það bara fókusinn eitthvað. Fókusinn sko á kallinn. Leikmann hjá okkur? Já, ekkert frekar sko. Eru Þórsara töpuð í kvöld? Jó. Akkur Já, þannig að þið eru konir umferðið aftur. Já, nú aftur raunar fyrir okkur að stefna úrslagkeppni. Já, með þessu sko. Því ég náttúrulega helviti erfið að leiki framöndan. Það bara toppliðin. Það var svona einn af þeim Já, þetta bara þessi og næstu þrír eru bara toppliðin. Leikir erfið. Þetta eru mjög erfið að stetta og... Já, bara Helga eða Baldur eða einhvern. Já, byrgir. Já, ok. Það viðtölu eitthvað. Hvað sagði Jón Linn þín? Það gengur. Til hamingi með gríðarlega mikilvægan sigur. Þetta hefur mjög sætt í kvöldina. Já, þetta var virkilega sætt og gerir rútuferna heim betri. Nú eruð þið að fara að spila við toppliðin í deildinni. Voru að spila við Tindastóla í þrjá leiki framöndan móti toppliðan. Eigið þið sens í þau? Ég held að þetta sé svona einna erfiðari stöðum að mæta á hérna á krókinn. Það náttúrulega gríðarlega vel manna lið, mjög sterkur heimavöllur, flottir áhorfendur, vel þjálfa lið þannig að ég held að við getum alveg verið bæði mjög ánægð með þennan sigur og líka bara nokkuð svona hvað segja með sjálfstraust í næstu leiki. En við þurfum náttúrulega bara að horfa á einn leik einu. Við erum í mikilli baráttu og við þurfum að horfa bara einn leik fram í einu. Þannig við bara gleðjumst yfir þessum sigri í kvöld og síðan förum við að einbeita okkur að næsta leik. Hvað skóp þennan sigur í kvöld hjá okkur? Það var náttúrulega margt sko. Það var náttúrulega frábær barátta, svona meiri barátta en hefur verið oft áður. Það ekki að kannski að við höfum verið baráttu lausinn. Það var svona meiri svona samstæði í liðinu, miklu meiri samstæða. Og síðan náttúrulega, ostinn frábær í stigaskorun og það munur náttúrulega það. En það var ekkit eitt sem kannski stóð upp og varnalega líka hérna í fjórða leikhlutunum erum við mjög sterkir og það kemur svona augnablik í leiknum sem svona virðist vera Tindastóll að taka við leikinn þá erum við mjög sterkir ná og róar niður, hann kemur stóra körfur Pavel róar eitthvað niður þannig að við eigum svona nokkur mjög góð augnablik þar þannig að það skiptir mjög miklu máli fyrir okkur. Já, maður sé svona síðustu leikjum að því að svona verið aðeins að koðna í lok leikja en þið sýndu bara áttu að vilja alla leikinn í kvöld. Já, það verið svona stundum eins og séu eitthvað þreytumerki eða hversu ykkur svona vannmáttur eða ég veit ekki hvað það nákvæmlega en við vorum mjög sterkir í kvöld og við ættum að geta að nota þann byr með okkur í næsta leik. Nú áttu ágæðist leik á móti Stjörninni í bikarnum og vinni svo Tindastóll hérna þannig að þetta lítur alltaf að vera uppleið hjá okkur. Já, mér finnst við erum búin að vera að spila alltaf betur og betur. Við lendum náttúrulega í erfiðri hólu fyrir jólin og það bara búið og nú erum við að reyna að fókusera og einbyrða okkur bara einu leiki einu og nú þeir leiki búnir þótt að þeir hafa verið ágætir. Nú það bara næsti leikur og ég held að sé Keflavík á heimavelli þannig að við ætlum bara að reyna að gera eins vel og getum þar. Takk hérlega, gangi vel. Baldur Jón. Hinum einn.
Já, Baldur, þetta var sárt í kvöld. Já, bara mjög sárt tap og bara mjög leiðilegt. Hvað var að svona klikka hjá okkur í kvöld? Við bara náum ekki að stoppa boltaskrín hjá PJ og hérna Náur bara allan leikinn og það kannski það sem að fara með okkur hérna og Breysi náttúrulega spilar eiginlega bara perfect leik hérna þannig að þetta var svona það sem að við vorum að ströggla með allan leikinn. Já, sóknarleikum gekk nú allt í lagi hjá okkur en vörnin greinlega var ekki alveg nóg góð. Já, við bara réðum ekki við þetta boltaskrín og bara fundum ekki lausnir á því þannig að það var bara það sem fór með þetta inn í dag. Nú hafði verið síðustu leikjum að keppa við toppliðin sem eru liðin fyrir ofan ykkur og liðin okkur. Þetta nú var leikur kannski sem átti að vinna í kvöld? Auðvitað ætlum við að vinna hér. Við ætlum að vinna alla leiki á heimavelli og þannig að þetta er bara mjög sárt tap. Setur þetta eitthvað strik í reikningin í baráttunni ja, eftir sætin? Já, auðvitað gerir þetta það. Við bara megum ekki við því að tapa fleiri leikjum ef við ætlum að vera í hérna baráttunni eftir sætið. Eigið þið einhvern séns í það ef að stjarnar munum kefla ekki kvöldi, eru þið ekki bara að verða deildameistarar? Það nóg eftir að þessu. Takk fyrir. Takk. Hörðu, hóra fyrirliðin.